bienvenidos a más un video de nuestro canal. En este video nos acompaña mi llamada Yamila para compartir con ustedes un tema que me preguntan mucho y que muchos tienen dudas de cuántas veces ellos pueden tomar baño por semana, por mes. ¿Es bon dar muchos baños? ¿No es bon? Entonces, fíjate conmigo el video todo que voy a compartir con ustedes de cuánto tiempo debemos dar baño, no soy Shih Tzu. Mas antes de comenzar con este video, mamás y papás, no esquezas de suscribirnos al canal para no perder ni un video que estén toda semana por aquí con dicas muy boas. Activar los niños para ser la primera en ver ese video y dejar su like, pues así a gente va a saber que vos está gustando de ese contenido y va a nos ayudar demais, mamás y papás. Falado eso, bora con ese tema. Bueno, mamás y papás, yo gosto mucho de hacer videos cortos y concisos, a veces fican un poco longos porque yo acho que son informaciones que ustedes precisan saber mismo, es muy importante, entonces asisto al video todo, por favor, porque todas esas informaciones aquí son importantes. Lo primero que yo quiero hablar, mamás y papás, es que las necesidades de higiene de un cão son diferentes a las nuestras. La gente generalmente toma baño todos los días, mas ellos no precisan tomar baño todos los días. La piel de él es diferente a nuestra también, por eso que si usted da baños muy frecuentes, eso puede estar afectando la piel de su cachorro. Yo voy a explicar ya por qué. Entonces, al final, Ivana, ¿cuántas veces son indicadas dar baño a nuestro cachorrinho? Para cães de pelaje longa como Shih Tzu, mamás y papás, yo sé que es muy difícil mantenerles limpiños por mucho tiempo, muchos duermen en nuestra cama, con nuestro filho, todo más, entonces es importante que ellos estén limpiños. Mas para cães como a pelaje longa, ideal es dar baño una vez por semana, no menos do que eso. ¿Por qué, mamás y papás? Porque a cada baño, você va tirando una camada protectora da pele, o que deixa ele muito susceptível a fungos, a problemas na pele. Então, banhos frequentes não é bom dar no seu Shih Tzu. Além de que eles começam a produzir mais sebo, eles também ficam com esse cheiro forte, que muitos me falam, ah, Ivana, eu dou banho no meu cachorrinho cada 3 dias e ele fica fedido logo. E por isso mesmo, mamães e papais, porque com muitos banhos frequentes, ele vai produzir mais sebo, fazendo com que ele fique com um cheiro forte. Entonces, por eso que no debemos dar baños frecuentemente. Usted debe pensar, Ivana, ah, más tengo algunos veterinarios que recomiendan dar baño de 3 en 3 días porque están de alergia y todo más. Yo te recomiendo, mamás y papás, pedir una otra opinión porque realmente la piel de ellos no es igual a nuestra. Por eso que también no es bueno utilizar productos humanos en nuestro cachorro porque la piel de ellos es mucho más ácida y a nuestra piel no. Entonces, mamás y papás, ¿cada cuánto es lo ideal? Por ejemplo, yo aquí, a Yamila, una menina bien sensible a la piel. Entonces, yo procuro dar baño en ella entre 8 y 10 días. Si yo ficar más días do que eso, no caso de Yamila, ella ya comienza a se coçar mucho. Entonces, por eso que yo doy baño de 8 a 10 días más o menos, más no menos do que eso. Y si yo puder, yo faço con que el baño fique más para el final, ¿no, mamás y papás? Para proteger la piel de los meus cachorros. Ya no tomás, ellos toman baño a cada 15 días, los filhotes más o menos a cada 10 días, porque ellos son filhotinhos, hacen mucha bagunza y ellos fican sucios muy rápido. Yo creo que hago en el intervalo de esos baños, yo hago un baño a seco. ¿Qué es un baño a seco? O baño a seco es un spray que você coloca en su cachorro, joga en su cachorro, como si fuese un fluido desembarazador, digamos así, y você procede a escovación do seu cachorrinho. Você también puede pasar tipo en las patinhas y limpar, ¿no? Un baño mismo más a seco, ele no va a ficar moleado y todo más. Si ficar muito moleado, entonces ahí você tem que secar también. Tem algunos baños a seco que es recomendable, por ejemplo, o baño a seco da Perigot, es recomendable que você utilice, pase bien, no, o baño seco na pelagem do seu cachorro e depois finalize com o secador, que aí vai dar muita diferença. Então veja qual é o baño seco que você vai usar, como que é a forma de uso, para você fazer certinho que ao final funcione. Mas também não abuse do baño seco, né, mamães e papais? Uma outra coisa que eu faço muito também, que me ajuda a manter eles por mais tempo limpos, é limpar a região da face.
Eu já falei para vocês, já compartilhei várias vezes qual é o produto que eu uso, é o iCleanUp. Inclusive eu tenho esse aqui, esse aqui, o iCleanUp. Esse é o produto que eu uso para limpar a região da face, que me ajuda a tirar mau cheiro, crosta, sujeiras. Mas eu tenho um processo que eu faço, porque esse produto, se você aplicar assim logo, ele deixa os bigodes duros. Então, se você quer aprender como deixar os bigodes lindos com esse produto, vai lá aqui no meu canal que já tem um vídeo de como usar o produto, como fazer esse processo de limpeza e como secar também, que vai te ajudar demais. Então, a limpeza dessa região é muito importante para manter ele limpo, além da escovação, ok? Que você pode fazer com um fluido desembaraçador ou quando for necessário o banho a seco. Mas banho, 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 procure que dure o mais tempo possível sem banho o seu cachorrinho. Afinal, mamães e papais, cachorro tem cheiro de cachorro e nós papais de cachorro amamos cheiro de cachorro, não é? Então, isso, mamães e papais, cuida muito do seu cachorrinho, cuida muito da pele do seu cachorrinho, porque isso é muito importante para a pele. E se você, mamães e papais, quer aprender mais sobre banho, como dar banho em casa, cronograma capilar, tosa higiênica, todo o processo de banho e cuidados de pelagem em casa, que no link está aqui abaixo nos comentários e veja como nosso curso de banho em casa descomplicado pode te ajudar. Mamães e papais, espero que vocês tenham gostado das dicas e nos vemos no próximo vídeo.